Ev dara ji Evdila Êlerî yek çemkî ji Qereçdaxê de tê. Ew çema jî Evdila Êlerî pêşiya wî girtiye. Artık av nakeve. Gava dikeve sezonê germ dide bataq ketiye. Ji bataqê qurtmîş dibe ew ava qurtmîş dibe. Ew ava gava qurtmîş bû masî li rastê dimîne. Ew masî giş telef dibe. Wer hasirkî miletê kir nekir yanî da mehkemê jî çerkê kir nek bi Evdila Êlerî nikarîbû. Got bera ser bera jê çê nabe. Bera çemkî yek çemkî tenê ew çema jî ji Qereç de rê tê. Ew çema jî pêşeyê kesmîş kirî. Ara her du beraca kîlometrekî ye. Artık av nayê. Ava baranê dikeve dikeve gava ava baranê ketê îca bî bataqlik. Bî bataqlik bataqlik gava bu havîn germ dibe ew germa dide ew halê ew ava qurtmîş dibe. Ew masî giş telef dibe. Û da sulama jî tune yî. Ji ber vê beraj da sulama jî nabe. Ya 500 dolim ya 1000 dolim tê aştun ew jî sûsiz dimîne yanî av tune yî. Ez ji ber vî avî yanî beraca me ji ber vî avî sûsiz mayî. Masî tu teref dibe. Belkî we çû mêze kirî giş berbat bî ew masiyana heyfa me re pê tê yazixa me re pê tê. Yanî îsan dişî ya. Vî baraja kîja gundî de yî? Ew baraj Cebar, Cebar kuyî dibêjin. Bele. Cebar, ya güzel bû ew Cebar kuyî dibêjin. Ew baraj Erdayê de Cebar kuyî, a me jî Güzel Gol barajî. Güzel Gol barajî avayî artık zoha bî, masî kiş telef bî. Perişanî bî ya. Îcar Çiftçî jî macûm berbat bî. Çiftçî feqîr dikirina ku av tune pê sulema xwe bike erdê xwe av bide. Ana çend mala ajotî ew jî qurtmîş bî. Hemû me jî qurtmîş bî av tune yî. Kam çi bêjin dewlet el bavê te bûzeka bo çi bî pêşiya vî çemî hat girtin. Erdlay digey pêşiya vî çemî negirtan neheqî kirî dîsanî. 12 gunda ji vî çemî ji vê beracê fayde dij güzel golê. 12 gunda jê fayde dî ana 1000 dolim jê fayde nayê dînî. Yek meriv dîke jê fayde dînî. Ji bela ileri de ileri pêşeyê qapat kir ya. Pêşeya vê qapat bû şûnda artık av nema. Masî jî tê nam masî pir masî temîz tê de hebûn. Yani merceka masî têr nedibûna. Tişkî pir qîmetî bû. Eyte dî goşê berxayî. Ya wara artık av qediya masî jî qediya.